Wat ta'wilu bân ta'wil, thariqani panèka duwâ' jhâlân, maqbulani sè ètarèma kaduwâna 'inda ahli sunnah, mongghu ahli sunnah wal jamaah bân ahli sunnah wal jamaah bân jamaah. At-tafwid lagi nèka èbahas, at-ta'wil jhughân nèka èbahas. Napa sè èkoca' tafwid, napa sè èkoca' ta'wil? Ghâmbhârrâ tafwid ka'dinto amasra'aghi sepenuhnya maksoddhâ kalimat dâ' ka ajunan Allah. Kita ta' ro'-noro' tafwidul ma'na, maksod dâ' ka ajunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'wil ka'dinto bahwa makna sè biyasa nèka mutabadar ila dzihni ka'dinto laisal murad. Èkoca' yadullah, nèka bânnè sè èkarep tanang. Napa? Dhâddhi nyarèyaghi sè samakna sè secara bahasa otabâ dalil-dalil tidak mengarah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, padâ bân manossa, padâ bân makhluk. Bal laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Bâri' kita membahas tentang bahwa bâdâ asma otabâ sifat ka'dinto mutasyabih, bâdâ asma otabâ sifat ka'dinto muhkam. Maka bâdâ nas-nas è dâlem Al-Qur'an ka'dinto muhkam, bâdâ mutasyabih. Dari nas-nas ka'dinto. Bagaimana kita melakukannya? Maka mauqif ahli sunnah wal jamaah ka'dinto tanzihullah amma la yaliqu bih. Mensucikan Allah dari sakabbhiyânna sè ta' patot dâ' ka ajunan Allah. Sedangkan Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Sakabbhiyânna ayat-ayat otabâ nas-nas hadis sè mutasyabih, sè menjadikan Allah seakan-akan sama dengan makhluk, ka'dinto kita bâdâ dua thariqah. Thariqah sè pertama tafwid otabâ ta'wil. Maka èkoca' at-tafwid wa ta'wil thariqani maqbulan. Dua cara yang diterima. Bayyana, ampon ajhellasaghi pasèra kaulâ sadhâjâ. Annal wajiba, dâ' saongghuna ponapa sè wajib, syar'an mongghu syara', 'alal mukallafina, ing attasè bânnya'-bânnya' orèng mukallaf, ay yunazzihullaha ta'ala. Panèka kodhu anyucciyaghi pasèra kabbhi mukallafuna Allah, dâ' ka Allah Ta'ala, an ayyi ma'nan batilin, dâri ka'dimma-ka'dimma ma'na batilin sè batil, sè lopot. Qad yutawahhamu, sè tor kadhâng èsala paham, ponapa ka'dissa ma'nan batil, minan nususil mutasyabihah, dâri bânnya'-bânnya' nas sè mutasyabih, sè samar, maksoddhâ ta' jelas, khafiyud dalalah. Wa hadza tanzihu amrun wajibun. Bân dhinèng panèka anyucciyaghi Allah dâri sakabbhiyânna ma'nan batil, wajibun, amrun wajibun, panèka parkara wajibun sè wajib. La ikhtilafa fi hukmihi, tadâ' ponapa perbedaan fi hukmihi, dâlem ngokomè ka'dissa tanzih, inda ahli sunnati wal jamaah, mongghu ahli sunnah wal jamaah sakabbhiyânna. Maka Al-Imam As-Saffarini Al-Hambali can lambâ' nèka ahli sunnah wal jamaah dâlem an-nususu al-mutasyabihat, al-ayat awil ahadits sè ajhellingngaghi ka'dinto bâdâ tasybih atau nyeropa'aghi Allah kalabân salaènna, ka'dinto bâdâ tello' mazhab. Sè partama akidah Asy'ariyah, akidah Maturidiyah, sè nomer tello' ènto ahlul hadis al-mufawwidhah. Ahlul hadis al-mufawwidhah. Dhâddhi selama nèka orèng mèlè sala sèttongnga duwâ' gitu, kita tidak usah berontak. Nèka sama-sama makbul, makbulan. Intina kita wajib tanzih dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sakabbhiyânna ma'nan batil. Lakinnahum ba'dal qiyami biwajibit tanzihi ikhtalafu ikhtilafa rahmatin fi kaifiyatit ta'amul ma'an nususil mutasyabihah min haitsul khawdu fi tafsiriha wa tahdidi ma'naha. Lakinnahum, tatapèna saongghuna pasèra kabbhi ahlus sunnah wal jamaah, ba'dal qiyami, samarèna alaksana'aghi, biwajibit tanzihi, kalabân kawâjibhân anyoccèyaghi Allah. Ikhtalafu, bhidhâ pendapat, ikhtalafu panèka bhidhâ pendapat kabbhi ahlus sunnah wal jamaah, ikhtilafa rahmatin, kalabân perbedaan pendapat kabellasân, karahmatan, fi kaifiyatit ta'amuli, dalam carana aghuna'aghi ma'an atau berperilaku Menyikapi, ta'amul, menyikapi ma'an nususil mutasyabihati, asartana bânnya'-bânnya' nas al-mutasyabihah sè mutasyabihah, yakni ayat awil ahadits allati khafiyat dalalah. Min haitsul khawdu, dari segi maso' nyellem, fi tafsir, dalam anafsir ka'dissaghi nusus, wa tahdidi ma'naha, bân anantowaghi ma'nana ka'dissaghi an-nusus al-mutasyabih. Bhidhâ pendapat è dalam mekanisme sikap, napa ka'dinto è ma'nana, napa bhunten. Wa syarhil muradi biha, bân ajellassaghi sè èkarep biha kalabân nusus. Faminhum. Maka panèka satengnga dhâri kabbhi ka'dissa' ahlus sunnah wal jamaah. Man dhinèng olama ahjama sè anahan pasèra ka'dissa' man an dzalika, dhâri ka'dissaghi al-khawd fit tafsir wa tahdidil ma'na wa syarhil murad. Wakhtaru, bân amèlè pasèra man thariqatat tafwidhi, dâ' ka jhâlân tafwid, amasra'aghi total dâ' ajunan Allah. Pon la ta' maso'a napa maksodda, ta' maso'a napa dâ' ma'nana, ta' maso'a dâ' ka napa sè èkakarep, sè èkasokanè ajunan Allah, nèka èkoca'aghi thariqatat tafwid, masra'aghi langsung dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum, bân panèka satengnga dhâri ka'dissaghi ahli sunnah wal jamaah, man dhinèng orèng aqdama sè maju man, atau laksana'aghi man alaihi ing atassa ka'dissaghi dzalik. Nusus al-mutasyabihah, istilah dzalik. Bima kalabân bhârâng bayyanathu syari'ah, sè ajellassaghi hu dâ' kemma asy-syari'atu ponapa syari'at minan nususil muhkamah, dhâri bânnya'-bânnya' nas al-muhkamah sè muhkamah, sè jelas maksodda. Wakhtaru, bân amèlè pasèra man, wakhtaru, bân amèlè haula pasèra ka'dissaghi man aqdama alaihi bima bayyanathu syari'ah minan nususil muhkamah, thariqatat ta'wil, dâ' ka jhâlân ta'wil, ana'wil, ama'naè kalabân ma'na ba'id. Dhâddhi ta'wil ka'dinto ama'naè kalabân ma'na. Ma'nal mutabadar ta' èangghuy. Yadun ma'na sè langsung dâpa' dâ' ka pèkkèran, jhelling ka tanang. Tapè nèka ta' èangghuy, dhâddhi ngala' ma'nan sè ba'id, sè ka'dimma nèka ta' bertentangan kalabân ayat-ayat muhkam. Walhasil, bân dhinèng hasilla, anna kullan, panèka saongghuna sabbhân-sabbhân, panèka saongghuna sabbhân-sabbhân sèttong, minal hataini thariqataini, dhâri panèka duwâ' nyatana, duwâ' jhâlân maqbulatani panèka ètarèma kaduwâna ghi thariqatain. Fala yajuzu, maka ta' ollè, al-inkaru, ponapa angèngkarè, ala man ikhtara ihda thariqataini, ing attasè orèng olama ikhtara sè amèlè man ihda thariqataini, dâ' sala sèttongnga duwâ' jhâlân. Wal amrul muttafaqu alaihi, bân dhinèng parkara al-muttafaqu alaihi sè èkasapakatè, huwa panèka dhinèng amrul muttafaq, at-tanzihu panèka mensucikan Allah, kama bayyanahu akadhi bhârâng bayyana sè ampon ajellassaghi ka sadhâjâ hu dâ' ka sema. Panèka jelas. At-tafwid. Wa amma ma'na tafwid, bân adapun dhinèng ma'nana tafwid, wa ta'wil, bân ta'wil, bi syaklin mufassal, kalabân ropa sè èparèncè. Fahuwa, maka dhinèng ma'na tafwid wa ta'wil, sèttong. At-tafwidu, dhinèng tafwid, huwa, panèka dhinèng tafwid, al-i'tiqadul qat'i, panèka ayakinaghi sè mastè, bi anna tasybihah, kalabân saongghuna ponapa anyaropa'aghi, alladzi, nyatana tasybih, yadhharu, sè paddhâng ponapa tasybih, minan nassi, dhâri nas, laisa, panèka tadâ' ponapa tasybih, muradan, panèka sè èkarebbhâghi, lillahi, kadhi Allah Ta'ala. Wa annal ma'nal murada bihi, bân saongghuna ponapa ma'na sè èkarebbhâghi bihi kalabân nas, bid-dhabti kalabân palang pastè, mufawwadun panèka sè èpasra'aghi ilallah, dâ' ka ajunan Allah Ta'ala. Yakni napa sè èkamaksod ka'dinto sè jelas, tasybih nèka ta', at-tasybih dhâri ma'na yadun, atau at-tasybih dhâri ma'na ka'dinto ghi a'yunina bân lain samacemma, nèka laisal murad, ta' èkarebbhâghi. Coma al-ma'na al-murad ka'dinto mufawwad ila Allah. Napa maksodda? Pon Allah, pasra dâ' ka Allah. Dhâddhi nèka tanzih, tanzih ka'dinto yakni enten bânnè nèka maksodda, ta' bânnè ta' nang maksodda. Coma napa pon maksodda? Pon nufawwiduhu ila Allah. Ai la na'lamu, teggessa ta' onèng kaulâ sadhâjâ haqiqatal ma'na, dâ' ka hakikatta ma'na, ma'a i'tiqadina, asartana yakinna kaulâ sadhâjâ, anna laha ma'nan fi nafsiha. Dâ' saongghuna laha panèka èkaandi' ka'dinto sè èngghi nusus, ma'nan ponapa ma'na fi nafsiha dâlem abâ'na ka'dinto sè nusus. Bâdâ maksod, bâdâ ma'nana, jelas. Ta' kèra bâdâ lafal abats dâri dhâbuna Allah. Allah itu ta' bânnè en-maènan madâpa' nèka. Yadullah fawqa aydihim. Coma secara makna kita nèka nufawwiduhu ila Allah. Lakinnal ma'na mauqulun ila Allah, tetapi saongghuna ponapa ma'na mauqulun panèka èpasra'aghi ila Allah, dâ' ka Allah Ta'ala. Wa la nuhaddiduhu bi syai'in, bân ta' amalanggari otabâ amatesse kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka ka'dinto sè èngghi ma'na bi syai'in kalabân sèttong-sèttong. Fayaqulu, maka adhâbu al-mufawwidu, pasèra orèng sè amasra'aghi ma'na dâ' Allah, fi lafdhi yadullah, è dâlem lafal yadullah, mathalan seumpamana, al-warida sè tekka ponapa lafal yadullah, fi qaulihi ta'ala, è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'unallaha yadullahi fawqa aydihim." Saongghuna sapa orèng bânnya' yubayi'unaka sè abai'at kabbhi alladzina ka dâ' bâ'na Muhammad. Innama yubayi'una, yang pastèna abai'at kabbhi èngghi alladzina Allah dâ' Allah. Yadullah. Dhinèng yadullah. Ghi' cangkè buru la tafwid. Fauqa aydihim panèka di atasna bânnya'-bânnya' tanangnga èngghi alladzina. Faman maka dhinèng sapa orèng nakatsa panèka ngèngkarè sapa èngghi man, fa innama yankutsu ala nafsi, maka pastèna ngèngkarè sapa man ala nafsi mudarat ing atase abâ'na man. Wa man aufa bân dhinèng sapa orèng aufa rèya laksana'aghi man bima kalabân bhârâng ahada sè ngala' parjhânjhiyân man alaihi, alaihu, ing atase ma Allah dâ' Allah, fasayu'tihi ajran azima, maka bhâkal aparèng Allah dâ' ka man ajran dâ' ghânjhârân aziman sè agung. Hiya dhinèng yad, laisat panèka tadâ' ponapa lafal yad, jarihatan panèka anggota bhâdhân. Maksudnya mufawwid. Tsumma yufawwidul ma'na. Dhâddhi maksudnya sè maksudaghi yadullah nèka napa yadullah nèka laisat jarihah, bânnè anggota, bânnè anggota bhâdhân. Allah nèka ta' jisim. Terros napa? Tsumma yufawwidul ma'nal murad ila Allah, maka karè-karè amasra'aghi pasèra mufawwid ma'nal murad dâ' ka ma'na sè èkarebbhâghi ila Allah dâ' ka Allah. Fayaqulu, maka dhâbu mufawwid, "Wallahu a'lam bi muradih." Berarti Allah panèka sè maha onèng kalabân sè èkarep ka'dhissaghi lafal. Wa hadza, bân dhinèng ka'dinto metode, thariqah, manhaju ba'dil ulama, panèka metodena atau carana sabâgiyân bânnya'-bânnya' ulama, wal mufassirin, bân bânnya'-bânnya' ulama tafsir, minas salaf, dâri ulama salaf, wal khalaf, bân ulama khalaf. Can bâri' nèka al-aslam. Menurut Imam An-Nawawi, at-tafwidu aslam, wa ta'wilu ahkam, lebih bijak. Jadi, dâ' ka orèng-orèng tertentu parlo èjellassaghi ta'wil. Abidhân kaulâ mabâlâ bahwasanya termasuk ngala' sè lebih aslam. Aslam. Anapa? Nèka urusan kalabân nèka. Aslam. La nakhudu fi dzalik, fi ma'na dzalik, ya. At-ta'wil huwa, bân dhinèng ta'wil i'tiqad. Panèka yakinaghi, i'tiqadu anna tasybih, panèka yakinaghi saongghuna ponapa tasybih nyaropa'aghi. Alladzi yadhharu, sè paddhâng ponapa tasybih minan nas, dâri nas, laisa panèka tadâ' ponapa tasybih muradan panèka sè èkarebbhâghi lillahi, kaangghuy Allah Ta'ala. Padâ yakinna, padâ bân mufawwidhah. Yakni tasybih, ka'dinto padâ bânnè sè marad tasybih. Ta' sè èkarebbhâghi. Tapè ma'a ta'yinil murad, asartana anantowaghi ma'na al-murad sè èkarebbhâghi. Ka ayyaqula, akadhi kodhu ngoca' pasèra ka'dhissaghi mu'awwil, fi ma'nal yad, è dâlem ma'na yad, masalan seumpamana, laisat, tadâ' ponapa yad, jarihatan, panèka anggota bhâdhân. Wal ma'na, bân dhinèng ma'nana, al-qudrah, panèka kakowadhân, wal ghalabah, bân ngalèndhi, yakni kakowadhân. Walit ta'wili syartani. Ta' kor-sakor na'wil kaulâ panjhennengngan bân panèka kan ta'wil syartani dhinèng duwâ' syarat. Ay yata'adzdzara hamlul lafdzi fiha ala haqiqatihi lughawiyyah. Panèka kodhu ta' memungkinkan udzur hamlul lafdzi ponapa anangghuwaghi lafal ala haqiqatihi lughawiyyati, ing atase hakikat sè lafal al-lughati sè bhâsa-bhâsa. Lo' bisa pon secara bahasa Ma'nana yad tanang. Tapè lo' mungkin èma'naè tanang karena dalam kaidah yang disepakati ulama, Allah nèka laisa bijismin. Allah ka'dinto laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Maka dâ' remma sè nomer dua, wa an yakunal ma'na alladzi yu'awwalu ilaihi al-lafdhu ma'nan muhtamalan fil lughah. Bân kodhu bâdâ al-ma'na, ponapa ma'na, alladzi nyatana ma'na, yu'awwalu sè èta'wilaghi. Ilaihi dâ' ka ka'dissa' ma'na al-lafdhu ponapa lafal, ma'nan panèka ma'nan muhtamalan sè memungkinkan fil lughah dalam bahasa. Sè nomer dua, èta'wil ka apa, ètantowaghi ka apa ma'nana, nèka kodhu secara bahasa bisa. Orèng Arab ka'dinto ngoca'aghi, ajiyâ bâdâ neng tang genggaman, fi qabdi, nèka bânnè artèna bâdâ neng tang genggaman, raja nèka menggenggam dâ' ka menteri-menterinya, maksudnya. Otabâ bâdâ neng è tang pengawasan, bânnè bâdâ è adâ'na mata kabbhi. Tapè èngghi di bawah naungan, gitu. Qariban sè semma' minas siyaqi dâri rontotan lafal. Muwafiqan sè sesuai lil adillati syar'iyyah, ka'dinto bânnya'-bânnya' dalil asy-syar'iyyah sè bhâsa syara'. Ini dalil syara' ta' bertentangan kalabân dalil-dalil syara' tentang sifat-sifat sè ètetteppaghi dâ' kajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ala kulli hal, kita kemudian nèka lagi menjelaskan tentang itsbat, mustalahul itsbat è dalam bab ka'dinto. Ala kulli hal, at-tafwidhu wat-ta'wilu tariqatani maqbulani inda, tariqani maqbulani inda ahli sunnah wal jamaah. Tantoèpon ka'dinto kètab mukhtasar. Wa illa, lagi manabi neng kètab sè rajâ bhâkal èjellassaghi. Ghi kètab ta'wil, bâdâ kètab sè èjellassaghi. Ulama-ulama sè na'wil sèra'an, apa sè ta'wil, napa sajjhâna yauma yuksyafu an saqin, napa ta'willa Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Nèka mulai dâri zaman sahabat mulai bâdâ ta'wilan. Tapè jhâ' pas kabbhi lafal tasebut ta'wil. Bâdâ lafal nèka sè kaulâ panjhennengngan secara lughah ta' nemmo pana'wilan, otabâ secara bertentangan kalabân adillatus syar'iyyah akadhi ghellâ'. Dhâddhi, lit ta'wili syaratan. Untuk mentakwil ada dua syarat pokok yang telah disebutkan. Wallahu ta'ala a'lam.